Hans A. Lyngep atuakkiaa Umiarsuup tikinngilaataani filmiliarineqaleruttortoq unnuk manna sammissavarput. Isumassarsisut filmiliortut isiginnaartitseqataasullu unnuk manna isersimasoraakka. Tassa taakkua sulinerat alapernaaserfigilaassavarput. Filmiliornissamut isumassarsisoq Hanne M. Sørensen, isiginnaartitseqataasoq Ane Maria Ottosen aammalu produceriusoq kiisalu Ilannguaq Petrussen aamma filmiliortoq aajuku isersimasoraakka tamassa. Qujan. Qujan. Tassa atuagaq Umiarsuup tikinngilaataani piffissami nunatta allanngulerfiani pivoq. Taassuma qanoq imaqarnera naatsumik arlaata oqaluttuarilaarsinnaavaa? Aappi, uanga tassa una atuagaq 80-ikkunni saqqummerpoq. Taava tassani atuakkami Hans Anton Lyngep imataallugu sammisaq ataatsimut inuiaqatigiit misiginerat ataatsimoorneq, arfineq-marlunni ataasinngunnginnerani umiarsuup tikinngilaataani, 5 tiimit iluanni misigisaat, aliasunnerit, asanninnerit, toqusoornerit, tissinartuut, tamaasa tassani imarigamiit, nunaqarfeeqqap iluani sisoqarsimanerani. Soqutiginaq, tassa qanittukkut maani Nuummi immiussinerit siulliit ingerlappasi. Siullermik tassa filmiliornissinniit Ilasiaq Heinrichip filmiliai taakku takoqqaalaassavagut. Hallo. Hej. Hej, tassa qiteqqutereerpisi? Suu. Umiarsuarnik tikinnialermat angerlarput. Umiarsuarnik. Mappilaaruna pigatori. Inuusuttuunnguamik, umiarsuasulli pajuttoq. Kinta tanni. Okay. Qanorli alianaatsigaa. Nuannerpasingaarami. Hanne, atuakkap filmiliarinissaanik isumassarsinikuunera oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa 2019-imi siullermik Hans Anton Lynge ima ataqqinartuuli eqqaaneqarnera naapippara. Taamanikkut kortfilmiliariniarlugu isumassarsiarigakku. Taava inuttannguata tassa nuannaartorujussuulluni akuersaarpoq. Taamanikkut 18-imili, 2017-imili tassa isumassarsiara aalluterujuulernikuuara. Taava inuttannguata nuannaarluni akuersaarmat tassa kortfilmilioqqaarpunga. 2021-mi saqqummerpoq taanna. Taava massakkut tassa en time missaani tassami takisuuliaralugu filmiliarissamaarparsi. Suu. Sooruna taannarpiaq? Tassa una umiarsuup tikinngilaataani atuagaq ilisimatusalerama 2005-imili, 2008-mi atuarpara, soraarummeerutigalugulu tassa karakter A 12-erpunga taamanikkut oqaluttuariarsornermut. Kisianni taannaannanngikkaluartoq, qanoq atuarlugu soorluluunniimmi aamma filmiliassatut inissereernikoq atuarlugu. Nuannertorujorujussuugami suna tamaat soorlu takorloornarsuataarluni qanoq filmiliarissanerlugu taamaammat taamanikkulli eqqarsaatigisimavara. Tassa nuannarigaarakku, atuagaq aamma aserulerpoq qupperangaarama. Tassa ilisarivara meeqqat atuarfianni atuarnikuuara. Immaqa aamma isiginnaartorpassuit ilisarissavaat. Ja. Ane Maria, tassa illit produceriuffigiutigalugu aamma isiginnaartitseqataaffigivat. Oqaluttuaq ilinnut qanoq isumaqarpa? Hanne attavigeqqaarmanga imaallunga, kaa sunaava aamma, qanormaa ippa. Taava atuarlugu imaallunga aap. Hannetut taamatut misigisimanikuuvunga soorlu allaanngilaq isiginnaaginnarlugu. Allanneqarnera nuanningaarmat. Taavalu ilaatigut soorlu atuaqqikkakku imaallunga nikeriarujussuarsimanngilagut immaqa 80-ikkunnili ilaa naleqartitagut pingaartitagut suli taakkuupput ilaqutariissuseq, ataatsimoorneq aamma soorlu nunani allani tikittartut maanga suliartortartut suli taakkuupput. Taavalu oqaluttuami ilaqutariit, ikinngutigiit, qanoq inuuneqarnersut. Soorlu suli ullumikkut pisinnaavoq, taamaammat nuannersuarpoq aamma taamatut peqataaffigisinnaallugu suleqataaffigalugu. Tassa Hans Antuup Igaluup oqaluttuallaqqinnerata taamatut atuarlugu soorlu isiginnaaginnarluni. Taama torrallassimavaa. Illimmi Ilasiaq, Ilannguaq utoqqatserpunga. Qanoq ippa filmiliortuulluni? Ajunngilaq, ingerlalluarpugut, imaattoq aamma assiliaq allamik nammineq pinni ingerlakkakku imatut professioneliunerusumik assiliivik atorlugu immaqa klippimik takuarsi. Taanna angilaartukasiuvoq kisianni. Nuanneqaaq kisianni taamatut soorlu suliaqalaarluni filmiliortartutut. Imatut atortunik killilersornani kisianni aqussinnaallugu asseq isikkussaaq. Torrak. Tassa oqaatigivarsi atuarlugu takorlooruminartorujussuusoq. Kisianni una filmerpalaartinnissaa qanoq isumagivisiuk? Ja, tassa Ilannguup taarigaanut soorlu manuskriptilioqqaarpunga siullermik. Ukiut marluk manuskripti suliarivara, Inuk Jørgensenip taassuma siunnersortarlunga. Taava tassanngaanniit manuskriptimik filmiliorniarsarivugut taavalu soorlu suleqatigiilluarluta Ilannguarlu aammalu isiginnaartitsisartut aamma atilluaramikku inuttaasutut assorujussuaq taanna kusanarami torrallunilu. Taava tassuuna manuskripti soorlu ilaarlugu allannguuteqalaarsinnaalluni kisianni qujanartumik manuskripti taanna atorluarlugu. Torrak. Tassa oqaatigivat siornatigut naatsumik filmiliarinikuusimallugu. Inuimmi qanoq qisuariarnerusarpa paasigaangamikku una atuagaq taamatut filmiliarineqartoq? Tassa nuannerunarteqaat assorujorujussuaq. Nalunnginnamikku aamma una imatut taallugu klassikeriugami taamanna. Atuarneqarnikooqaaq nalunnginneqarluarluni allaat aamma sumimaarpara RAL-imiilluta tassa Royal Arctic Line-imi immiussisussaalluta sulisoq ataaseq. Kaakikkuussappami tamalakinnguaq ernersiorlugu soorlu meeqqat ila taakkua aamma ilaagamik taamaammat soorlu nalunngereeramikku pissangarsuarput allattaasorujussuupput pissanganaq takorusunnaq erininaq. Aa, pissanganaq. Aamma iluaqaaq soorlu. Naluneqanngereermat taava uaguulluni soorlu ajornanngitsuaqqamik suleqatissannassaarsinnaalluta. Sumiiffissat ilaatigut ilaa massakkut Nuup anginermik Nuummi filmiliorpugut 80-ikkorpalaartussaavoq kisianni aamma massakkumut naleqquttussaalluni ilaa manus allanngulaarnikuuvoq. Ilaatigut imaassuarluta sumi qangarpalaartumik filmiliorsinnaavugut. Kisianni saaffigisavut amerlanerpaat akuersipput. Iluarsuarput taamatut saaffigissaqarluni. Filmiliorfissaqarluni. Taavalu suleqatigut amerlasoorujussuullutik. Aa, torrak. Tassa filmiliornerinnaanngilaq aamma oqaluttuavoq nunatsinnut tunngassutilik. Tassuugu immiussinersi aamma immiussinissinni unammillernarsinnaasut tikilaassavagut. Ilannguaq, tassa assiliisuuninni filmiliortuuninni aatsaat oqaluttuarilaarpat qanoq sulisimanerlusi ilaatigut. Ukua assit pisullu qanoq ataqatigiissarniartarpigit? Una qaamanera aqunniarsariinnartarpara soorlu una atuagaq filmerlu manuskript malillugu ulloq ataasiinnaassussaagami. Ulloq ataaseq ingerlasoq. Taava taanna eqqorniarsaralugu qaamanera aqunniarsarisarpara taava soorlu hanni piumasaat taakkua assitaasut sumiissanersut maliinnartorpara. Kisianni una qaamanera aqunniarsaralugu taanna pingaartinnerusarpara. Suummi unammillernarnerpaappat? Una immaqa piffissaq. Una piffissaq sapaatip-akunnera ataaseq. Immiussarpassuit amerlagamik tassani. Taava sumiiffiat amerlasuugamik. Taavalu scenerpassuugamik. Taava una assiliivik ikkussornissaa sukkaannaq, taanna unammillernarsinnaavoq kisianni aamma immitsinnut killilertariaqarluta, okay, una shorti naammappoq. Taava tullianut ingerlaqqinnerluta. Imatut piffissaqarneq ajoratta assiliivik sumeqqissaaq pitsaanerpaajuvaa imaluunniit vinkili arlaat suna torrappa. Taava piffissaqarfiginnginnatsigu imaat malunnarpoq. Nalunaaqutaq aamma ingerlapallattarluni. Ja. Ikiorteqarpimmi allamik? Nipilerusoqarpugut. Massu Juulsen. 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 Una soorlu pilersaarutit millinerit taavalu aningaasaqarnissaq killeqarnera taanna pissutaalluni taava soorlu uanga nammineernerullunga uanga assiliivik aquppara, kisianni soorunami sætsimik aperisarpunga ikiulaarsinnaavinga stativ tigullugu imaluunniit arlaat nutsissagutta ikiortipallallunga. Ataasiarluta ima kort ikkornissaa puigoraluarlugu. Scene ataaseq immiuttareerlugu taava ima aallarteruttorlugu ataaseq soorlu immiussinngitsoq. Ai. Ai. Korti ikkussimanngilaq. Taava korti ikkussipallak. Kisianni qujanartumik eqqaappallakkakka, ima malugippallakkakka taava ullut soorlu 5 minutsiinnaq annaavarput. Ikioqatigiilluarsimavusi. Tassa scenit, tassa filmimi pisut ukua, sorliit isiginnaartussanut takutinnissaat qilanaarinerpaavisigit? Immaqa una qanoq, aktionsscenit taava soorlu pissanganarnerpaaffia taanna qilanaarnarpoq. Ima tissinarsinnaalluni aali ila ajunaalersoq kisianni aamma qanoq attortissinnaalluni misigissutsit tamarmik atoramikku uani atuakkama aamma tassani manusimi atorniarsarigakkit misigissutsit tamaasa, aamma isiginnaartunut taanna isiginnaartussanullu aamma pissanganaqaaq qanoq tigussaneraat. Pissanganaq. Ane Marie, illit tassa produceriuutigalutit tassa ingerlatsisooqataallutit aamma isiginnaartitsisuuvutit. Qanoq ippa taamatut marlunnik atuuffeqarluni? Sakkortulaarpoq. Imatut eqqarsarnikuugama, uanga filmiliaritipallariarlunga taava sinnera ingerlalluarsinnaavoq. Kisianni immaqa kingumut qiviarlunga, immaqa killormuulaarsimasinnaagaluarpara. Ila suna tamarmi ingerlallualerpat taava uanga filmiliaritillunga. Kisianni aatsaavissuaq aamma produceritut soorlu suliaqarama, filmip silarsuaani. Taamaallunga, okay, Hanni sianermat susarami, taava Pipalummut sianerpunga, Pipaluk K. Jørgensen. Susarami producerit ila, ajunngilarmi, misilissinnaavara. Taava soorlu saaffissat, attavissat, filmiliaritittussat, sumiiffissat, aningaasaqarneq, sumi najugaqassappat, kikkut tikippat, soorlu suliassarpassuit taakkua nalullugu immaqa iluarpoq, nalusimagakku. Soorlu immaqa tungaanut imaassimassagaluarpunga, ilumut sapinngilara. Kisianni tassa nalugakku sumut pulanerlunga imaaginnarnikuuvunga, ajunngilarmi, soorlu. Filmiliornerup silarsuaani misilittagaqarpunga, isiginnaartitsisartutut misilittagaqarpunga, kisianni ataatsikkoornera aamma imaatallattarpunga, usimaa filmiliaritilerpunga, qanormaa oqartussaavunga, mattarsuarmaa kinaava ila, soorlu. Taamaaliornalaarpoq kisianni suleqatigut iluarnermik, toqqissisimanarnermik, taavalu aamma filmiliariteqatikka aamma toqqissisimanarsuaramik. Imatullu inissinnikuullutigu piffissaq soorlu tikittoqarpoq Sisimiuni marluk, Danmarkimi marluk, taava sungiusaqqaarluta. Ukua soorlu aktionsscene taava ila piffissaqarluarluta sungiusaqqaarlutigit, umiatsiamiittussat qanoq filmiliortut sumiissappat soorlu. Taava makkua sungiusaqqaaratsigit pingaartissuarlutigu ila illoqarfeerarmiuupput, nunaqarfimmiuupput. Tamarmik imminnut nalunngillat taanna aamma takutikkusunnarnermik. Taamaammat sakkortuvoq kisianni nuannerpoq. Torrak, tassa illit mattarsuaagavit tassani filmimi. Ja. Suu. Qularnanngitsumik tassa taamatut filmiliorniaraanni qaammaterpassuarni sivisunerusumilluunniit pilersaarusiortoqartarpoq. Filmiliortut isiginnaartussanut qanormita neriuuteqarpat, tamanna tassuugu eqqartulaassavarput. Tassa filmi eqqartorparput massakkut immiunneqaleruttortoq umiarsuup tikinngilaataani. Filmi naammasseriarpat tassa ukioq novembarimi decembarimi takuteqqaarneqarnissaa ilimagivarsi. Isiginnaartussat qanoq tigusinissaat neriuutigaasiuk? Aamma assorujussuaq ilimagereerpara uanga tigusilluassasut. Aamma qilanaalereerami. Ila taamaammat soorlu nalunnginneqarluarlunilu atuakkiortunnguaq taavalu una atuagaq, taamaammat ataqqiniarlugu allanngortinngilara, filmimik allanngortittaramikku atia. Tassa filmi atissaa taamaammat allanngortinnagu inunnut qilanaartuutissatut, aamma tassa taanna anguniarlugu umiarsuutiginngilara taanna ateqartillugu. Kisianni tigulluarneqarnissaa neriussaanga. Aamma inuit soorlu atuagaq nalunngikkaangamikku naatsorsuuteqartaramik filmimut. Taavalu aatsaavissuaq nunatsinni atuakkamiit filminngortitsisoqarnera taanna pissanganarpoq. Neriuppugut nuannariumaaraat aamma soorlu soorunami. Soorunami una ilaanngitsoq ila atuagaq tamatta immikkut aamma atuarnikuugatsigu, arlaatigut eqqaamasaqarfigisaratsigu. Kisianni tassa taanna pissanganaq qilanaarnaq. Uanga pissangagivara inuttai qanoq isumaqarnissanersoq inuttaasut takunissaat taakkua soorlu atuakkami, tassami nalunnginneqareeramik qanittuussanersut. Kisianni una soorlu qanormita ippa una inuttaasoq isikkua imaluunniit pissusaa eqqornera aamma isiginnaarlugu nuannernermik taava aamma qilanaarpunga takutinnissaa taakku. Ilumut. Qilanaarnaqaaq aamma soorlu manuskriptiliorama, 80, 70 procentia atuakkaminngaanniit tiguara. Taava sinneri soorlu flashbackiliorlunga, filmini allaanerusaramik qanoq oqaluttuarineqassanersoq taanna eqqorniarsaralugu kisianni tamangajassuaq tassa tiguara. Ilisarnartoqassaaq. Pissanganaq takunissaa. Tassa immiussinnisi aamma juulimi ingerlateqqittussaavasi. Qanoq pilersaaruteqarpisi? Ja, tassa. Scene ilai amigaatigilaaratsigu, illup iluani filmiliassat. Qujanartumik immaqa ilannguamut taakkua iluaqutaassapput illup iluani filmiliassaammata. Silami qalipaatit piffissaq taama sivikitsigissaq filmiliorniarsarinikuuvugut, qalipaataa eqqorniarsariniassagatsigu soorlu aputaaruteriasaarsimassappat soorunami filmerluartarpoq malugissagamikku. Taamaammat illup iluaniittussat ukua aamma misigissuseqangaatsiartussaagamik ilai pissanganartupilussuupput. Torrak. Tassa ukua naammassilinnginnitsinni Kammiut nassarnikuuarsi. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Una Kammiut, tassa atuarnikuusaa ilisarissavaat. Juuserfi aamma ilaavoq, inuttatut kammiuserluni unitsitsiniaagami una atorlugu. Sunaaffa aallaasini tammaallugu nalerlugu kammiutigullugu unitsitsiniaalluni imaattoq. Tassani pissaanarnerpaaffiata nalaani. Taamaammat atoqqissaarput juulimi. Torrak. Illorpuminngaanniit atugarput nuann. Nuann. Tassa oqaatigivarsi juulimi immiusseqqeriarussi taava ulapissuassagunarpoq katiterisussaat aamma ukiornissaata tungaanut. Naa, alla. Alla. Ja, ima Henrik Bech katiterissaaq qallunaaq Danmarkimi. So, taanna taava Liam Fussing Rosbach nipilerisutut aamma atussavarput. Mark Fussing Rosbach visual effecteqartussaagami, visual effectit aamma suliarissavai. So, Liam immaqa nipilersuusiortoq. Ila nipilersuusiortoq. Nipilersuusiortoq. So, ja. Pikkorittorpassuit. So, pikkorittorpassuit assut suleqatigalugu. Nuanneqaaq. Tulluusimaarnaqaaq immaqa aamma soorlu oqaatigerusunnarpoq. Isiginnaartitsisartut 24 filmimi peqataapput. Kameratut nuanneq suleqatigiipput 13 inuit. Taavalu ekstrat aamma 13. Taamaammat suliarujussuuvoq inuppassuupput, piffissap sivikitsup iluani inuit 50. Taamatut suliaqartillugit, suleqatigalugit nuannersuarpoq. Ila takusaratsigu kalaallit soorlu. Ati, suliarpassuit ati ataaseq. Taamaattaratta. Kisianni soorlu. Amerlanerput nuannersuarpoq. Assut. Ikioqatigiilluarlusilu. Suu, ilumut. Imaallaat aamma nunarput pisuunnguallassaaq filmimik. Ilumut. Kalaallisut ingerlanneqartumik. Unami nunatsinni nunatsinneersut taamatut filmiliortarnerat, nunatsinni filmiliortarnermut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujorujussuuvoq tamanna aallunniarneqarnikuuvoq qangali, Film GL aallartimmalli, Pipaluk K. Jørgensenikkut, Emil Perunat Herlingikkut aallussuataarnikuuaat taavalu aamma aatsaat inuusukkami filmiliortarneq aatsaat aallartisarpoq taamaammat soorlu nalunngeqqakkatta kikkut filmiliortuunersut, kikkut nipilerisuusinnaanersut isiginnaartitsisartut. Taamaammat isumaqarsuarpoq assut nammineq nunatsinni oqaluttuat filminngortinnissaat. Ja. Tassuugu naggasiissaagut. Tassa umiarsuup tikinngilaataani sammivarput. Tassalu apeqqutigerusunnarpoq aamma naggasiinnginnitsinni una filmi oqaatsimik ataatsimik nassuiassagussiuk qanoq oqarusuppisi? Oqaatsimik ataatsimik. Immaqa misigisaqassaasi. Misigisaqassaasi taamatut. Ja. Inuit isiginnaartussat. Misigisaqassaasi. Nuannersoq. Ja. Taamatut. Imatut inuttaqarluarnera taanna pissangagivaat qanissanersoq soorlu. Kalaallit filmiliaat amerlanerit soorlu inuttai immaqa amerlavallaarneq ajoramik. Una akissat tungaatigut aamma akikinniarlugu immaqa inuttai akinnerusarmata una atuagaq inuttai inissittareerami taava inuttai amerlagami. Taava pissanganassaaq qanissanersoq. Torrak. Ilisarnartukujuullu aamma. Soorlu Ujarneq Fleischerikkut. Illit. Takoreernikuusagut. Fartatukkut. Kiki. Kiki. Meeqqallu. Meeqqallu. Marluk, pingasunut meerartaqarpugut. Suu. Nukappiaqqat marluk niviarsiararlu. Suu. Taanna. Pikkorissimassapput aamma. Pikkoreqaat. Pikkorittorujussuuvoq ilumut. Aatsaavissuussagunarpoq tassami. Ila kalaallinik meerartalinnik. Filmi. Kalaallit suliaannik. Torrak. Ilumut. Naggasiutigalugu immaqa aatsaat oqareeraluarput illit misigisaqarnissaq. Misigisaqarnissaat tassa isiginnaartussat qularutissaanngitsoq. Qanoq isiginnaartussanut qilanaartuuserusuppisi? Immaqa kiisami takusaqalerpugut. Immaqa takorloortakkatsinni allaanerulaartumik imaluunniit eqquuttumik soorlu. Nuannisaqatigiartorniarisigut isiginnaalerussi. Immaqa nuannaaq. Tassa misigissuserpassuit aqqusaarneqartussaapput filmi taamaattussaagami. Atuagaq taamaakkami taamaammat neriuppugut aggerrakkumaartusi. Una filmi naluneqarluanngitsoq oqaluttuaq taama kalaallinik soorlu kalaaleqaluttumik filmiliaq. Taanna aamma qilanaarfigalugu imaattorpoq. Ilumut. Taavalu inuttat aamma, inuttat filmiliaritittut tigulluarnikuugamik tassa inuttassatik. Taamaammat taanna aamma tulluarsarlugit oqaluttuamut qilanaarnartorujussuussaaq takullugu, eqqumiitsuliortoq. Qanoq pissuseqarnersut. Andreas ila taanna. Ja, taamaammat. Ja, neriuppugut tigulluassagaat aamma qilanaarnaqaaq qanoq qisuariassanersut. Ja. Qilanaalereerpunga takunissaanut. Ja, Hanni, Ane Maria Ilannguarlu. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Juulimilu immiusseqqilerussi iluatsilluarniarisiuk. Qujanaq, qujanaq. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit. Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata Kujataani savaatillit ilaat Sillisineersoq aamma Nanortalimmi namminersortoq oqaloqatigissavagut. Isiginnaarluarisi.